Nyob zoo os kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum YouTube yom. Hnub no ces lub ntuj los los no peb tsis mus ua teb os, kuv nyob tsev xwb ces kuv npaj tau ib lub sij hawm no. Kuv npaj tau ib lub sij hawm es kuv yuav tuaj rau saum YouTube no tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav tuaj piav txog peb cov niam tsev thiab cov txiv tsev tus cwj pwm yom, thiab lawv txoj kev coj zoo thiab coj tsis zoo yom. Tab sis ua ntej ntawm no ces kuv yuav piav txog cov txiv tsev ua ntej na. Ntawm peb cov txiv tsev ces lawv muaj peb hom. Hom thib ib ces yog hom txiv tsev uas lawv lub siab zoo zoo, hlub hlub lawv tus poj niam kawg nkaus li, lawv nyiam ua zoo zoo thiab nyiam hais lus zoo zoo, nyiam hlub nyiam pab lub dag lub zog, nyiam muab txoj kev hlub coj los pab rau nws tus kheej, rau nws tus poj niam, kom nws tus poj niam muaj lub dag lub zog los tab nws lub cuab lub yig thiab hlub txog nws tus kheej tshaj plaws. Tiam sis hom txiv neej uas lawv hlub lawv tus poj niam kawg nkaus no, mas lawv ua ib yam dab tsi yuam kab yuam kev los yog tias txawv txav ntawm lawv tus poj niam lawm, lawv yeej tsis pub kom lawv tus poj niam paub li. Lawv yeej muab zais tob kawg nkaus rau hauv lawv lub siab lub ntsws, rau lawv ib ce kaum siab tsis pub poj niam paub kiag li. Txawm poj niam yuav ua li cas los lawv yeej tsis pub rau nws paub li. Ho txiv neej uas lawv hlub poj niam mas lawv yeej hlub tiag tiag, tab sis yog lawv muaj ib qho zais ces lawv yeej zais tiag tiag tsis ua rau poj niam paub. Hom no ces yog hom txiv neej thib ib. Hom txiv tsev thib ob ces yog hais tias lawv yeej hlub lawv tus poj niam tsis tshua loj, lawv kuj tsis tshua xav zoo hais los yog lawv kuj tsis tshua hlub nws heev. Noj qab noj tsuag los lawv tsis tshua nco qab txog, tiam sis yog lawv mus ua tau ib qho yuam kev ces lawv paub hais tias lawv yuam kev lawm, lawv yeej los piav thiab muab tham qhia tus poj niam. Tab sis hom txiv neej uas coj li no ces nws kuj tsis yog hom txiv neej phem thiab na, vim rau qhov tias nws muaj qhov phem los nws yeej muaj qhov zoo. Vim nws tau mus ua txhaum los yog yuam kev lawm, nws los hais qhia dawb paug tsis muaj qhov zais rau nws tus poj niam, ua rau nws tus me niam tsev nws kuj muaj ib qho kev zoo siab hais tias kuv tus txiv nws kuj tsis muaj ib pliag siab zais kuv. Ces qhov no yog qhov uas poj niam nyiam thiab zoo siab kawg nkaus. Hom txiv neej thib ob ces yog hom li no. Hom txiv neej thib peb ces yog hom phem tshaj plaws hais tias nws tus poj niam txawm yuav hlub nws thiab ua zoo npaum li cas rau nws los nws yeej tsis kam tig ntsej tig muag rov qab los ua zoo thiab hlub rau nws tus poj niam kiag li. Nws tsuas paub hais tias ib ces txawm ib, ob ces txawm ob, mus ces txawm mus, ua phem ces txawm ua. Poj niam txawm quaj thiab tu siab npaum li cas, kua muag txawm ntws si laub si lug los nws yeej tsis pom txog tias poj niam ntxim hlub li. Nws yeej tsis paub tias poj niam muaj ib nplooj siab uas tu tu rau nws lawm, nws yeej ua txog tsis paub. Ho txiv neej no ces yog hom thib peb uas nws ua tau rau nws tus poj niam. Ntawm peb cov txiv tsev ces kuv muab tham los xaus thiab tso tseg li no, kuv ho yuav piav txog ntawm peb cov niam tsev na. Ntawm peb cov me niam tsev uas nyob rau hauv ntiaj teb no ces lawv muaj peb hom thiab os. Hom thib ib ces lawv lub siab yeej loj loj, lub siab yeej dav dav kawg nkaus li. Tus txiv txawm yuav nyiam mus tham hluas nkauj thiab txawm yuav mus ua tias yuam kab yuam kev los yog txawm yuav mus twm txiaj yuam pov los lawv yeej tsis hais yom. Lawv yeej ua tau lub siab loj loj dav nteev dav rhawv rau lawv tus txiv xwb. Luag cov uas nyob sab nraud ces yog luag paub ces luag twb chim chim kawg nkaus li lawm. Tab sis nws tus ua niam nws tseem tsis tau chim, nws tseem nyob luag ntxhi xwb. Tab sis hom poj niam no ces yog hais tias yog lawv paub kiag qhov tseeb lawm na yom, tias lawv tus txiv tsis hlub lawv los yog tias mus ua tau yuam kev rau lawv lawm na, lawv yeej tsis mus piav qhia ib tug kwv tus tij los yog ib tug niam tus txiv twg li. Ces yog lawv uv tau no ces lawv uv, ho yog tias lawv uv tsis tau no ces lawv tuag kiag xwb. Ces hom poj niam no ces yog hom poj niam uas lub siab loj dav ruam na yom. Vim rau qhov tias ua lub siab loj loj dav dav kawg nkaus li, tiam sis yog ua lub siab loj lub siab dav ruam xwb. Vim ua li no ces pab tsis tau rau yus tus kheej. Hom no ces yog hom thib ib, hom poj niam tsev, hom niam tsev thib ob ces lawv yog hom lub siab kub kub. Lawv paub kiag hais tias lawv tus txiv nws ho mus tham hluas nkauj los yog hais tias nws mus twv txiaj yuav pov ua tau tej qho txawv txav los yog tej qho tsis zoo, yuav fij lim rau nkawd lub neej los yog nkawd kev txij nkawm. Ces nws lub siab kub kub ceev ceev kawg nkaus li, ces nws ua kub ua ceev ua kub ua ntaiv rau nws tus txiv na yom, ntuj liab teb ntsuab na, tej laus hais tias ntuj liab teb ntsuab, kom nws paub kiag qhov tseeb seb qhov tseeb yog li cas, puas muaj tseeb los tsis muaj, seb puas yog tiag los tsis yog na. Ces nws ua lwj ua liam ua zaj ua ntxeev ces ob niam txiv sib ceg kiag thiab sib ntaus kiag. Tab sis cov siab kub kub ua li no ces nws kuj yog ib yam ib qho zoo na. Vim rau qhov tias nws ua kub ua nceev ntaiv ces tawm plaws sab nraud ces me kwv tij neej tsa los yog niam txiv sawv daws nrog paub nrog hnov, ces lawv ib leeg hais ib los, ces thum tau nws lub siab nqig, ces daws tau nws txoj kev chim, ces nws pab tau nws tus kheej los nyob ua neej. Hom no ces yog hom poj niam uas lub siab kub kub thiab hom poj niam thib ob. Hom poj niam tsev uas lub siab kub kub, hom thib peb ces yog hom hais tias nws tus txiv, nws hnov dheev hais tias nws tus txiv mus tham hluas nkauj los yog hais tias ua tej yam txawv uas nws tsis tshua raug siab los yog tias nws tus txiv mus twv txiaj yuav pov ua yuam kab yuam kev lawm. Nws yeej chim kawg nkaus thiab npau taws kawg nkaus tsis zam nws tus txiv kiag li, nrog nws tus txiv sib ceg sib ntaus, nqaij ntuag ntshav nrog khiav mus rau neej rau tsav. Hom poj niam no nws kuj tsis yog ib hom poj niam phem thiab na, vim nws khiav mus rau neej rau tsav, khiav mus rau kwv rau tij, ces muaj neej muaj tsa, muaj kwv muaj tij, muaj niam muaj txiv, ib leeg nrog hais ib los, ib leeg nrog pab thum ib los rau, ces nws lub siab nqig, nws lub siab zoo, nws rov qab los uv thiab los nrog nws tus txiv ua neej tau, ces ob leeg rov nyob tau ua ke mus tag ib txhis. Ces cov poj niam uas lub siab kub kub thiab lub siab ceev ceev es ua tawm plaws rau sab nraud ces kuj tsis yog tus phem na. Vim thaum ntej thaum ntxov ub muaj ib txhia niam txiv ces lawv tias cov kub kub es ua tawm plaws rau sab nraud ces yog cov phem no, tab sis muab saib mus saib los, muab ntsuas mus ntsuas los lawm, cov ua kub kub es ua tawm plaws rau sab nraud ces cov no thiaj li yog cov ua tau, ho yog cov hais tias rub lub me siab ntev ntev, lub me siab dav dav, es tsis pub leej twg paub, es pub yus ib leeg thiab yus tus txij nkawm paub xwb, ces qhov no cov no ces yog cov siab dav ruam es tsis pub leej twg paub, tiam sis thaum kawg ces tus uas poob ces yog yus tus kheej na yom. Kuv tuaj ntsib peb tsoom me phooj ywg muaj lus tham ua kev lom zem rau saum huab saum cua li no lawm xwb. Thov ib tsoom me phooj ywg noj qab nyob zoo, sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm nawb.